Angkatan bersenjata Rusia tidak pernah kehabisan cara dalam menghabisi pasukan lawannya. Terbukti dalam sebuah rekaman yang baru-baru ini diunggah dan ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Jumat 20 Desember 2024. Angkatan bersenjata Rusia dengan bantuan beberapa ranjau anti-tank berhasil menghancurkan hampir seluruh bangunan berlantai 5 tempat sekelompok besar pejuang angkatan bersenjata Ukraina berada. Sebelum memulai serangannya itu, terlihat sejumlah tentara Ukraina yang berlari masuk ke dalam gedung tersebut. Selang beberapa lama, gedung tersebut seketika runtuh total dan menewaskan semua orang yang ada di dalamnya. Темки Ой, взяли, хорош. побежали. Пошел. Давай, насыпаем. Пошел. Все, вот для слева, подъезд, ты забегай туда, Давай, давай. пошел Ай, туда. Забегай, дай вот это вы, Слева, Паша, слева еще пошел. можете, лупим туда. Зайцев, хода Забегай, выстрелы со всех сторон. Быстрее, тяжелая хуета. Все, убегай, молодец, Блять, что тут уже молодец, привел в Паша. действие? Быстрее. Блядь, быстрее, Дим, убегай быстрее, нахуй быстрее, оттуда! Быстрее, ебать его, все, Ведем бегом! огонь, мужики, ведем огонь. Бегом! Стреляем! Без остановки, блядь! Это пацаны шмелями там с той стороны работают. Четко. Вот сюда забежало 3 петуха, блядь, выживших, блядь. На! Спокойной ночи. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.